Student Unity long live! Long live, long live! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! High fees! No peace! High fees! No peace! We want justice! We want justice! We want justice! Student Unity long live! Long live, long live! Eastern Karbi Anglong College along kevang pen kachesong kedengpon nangkok la kopi apotlo? Aphrangsi nanglitum media korte aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum ladak Eastern Karbi Anglong College along kevosi lapu-an apor ahut nelitum dharna dun nangkok athe abangke lapu henlo. Non irui isi la admission abang doponbomlo, admission abang do abang lo, abangke lapu henlo, fees abang labang ador sopik ajoksi pini nelitum, ante nelitum Karbi atum lo dak student atum Eastern Karbi Anglong College along nelitum an abangke isi koi mane kejut dunsi ke-ong. Lasi lapu-an ador keso thetan ake nelitum mane nelitum ahin pen ke pi-un-e. So kan ajoksi nelitum Assam government mate itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame nelitum choningri kangtung. Je nelitum keduk kelak det arat aphan abangke free admission le pipon lap te pu aphansi nelitum, alanglitum aphan bangso a-message pali aphansi nelitum pini bangso dharna abang deng nangkok. Labangso free admission kipiponpedet mate admission anam kesopik aputhak nanglitum la education EM aphan pachinidamlo ma? Nelitum sitame Karbi Anglong Autonomous Council ilitum education EM kehai Richard Tokbi alangli along sitame nelitum bangso alo sitame nelitum palidamlo, pajirdamlo. Pajirdam pen alangli sitame lamthe penang nangthandunlo, nangthandun abangke lapu henlo. Alangli pen nangthandun ateng pulote ladak abangke non abangke provincialize kalilang pusi alangli sitame nangpuponlo, lasi nelitum ahin pen abangke nanglitum alo pajirdetlo apot nelitum sitame choningri abang mate nelitum sitame thanpo pu abangke alangli sitame lamchak nangchipidunlo sitame nanglitum lapu-an pajoidetji pu ajat abangke alangli sitame lamthe nangthandunde labangke. Oh, ladak Eastern Karbi Anglong College a-principal pen nanglitum pini kachingki long ason dolo ma? Nelitum la lapusonlo, nelitum la EM along chetong namdet aphi puthot nelitum sitame dak college along principal aphan sitame chetong damlo, chetong dam pen alangli sitame lapusonsi nangthan ronglo. Athe admission structure abangke nelitum arideng kali, lake Assam State Government pensi bang structure sitame nangkelo. Lasi nelitum abangke government aro latengsi nelitum follow nangkoklo, lasi nelitum ahin pen abangke thangnat nanglitum aphan nangtha admission aso aputhak abangke akejoi nangpiji pu abangke nelitum nangthandun thekthe pusi alangli sitame nangchedunlo. Lasi nelitum abangke non abangke Assam State ilitum CM aphan sitame, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan sitame, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame choningri parpiklo, je non prapjin pen prapjin bangso admission abangke kadokave aphan sitame, backlogs atum aphan non, arrears atum aphan non sitame free pen admission pinangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame alangliphan demand ponlo. Jongsi free nanglitum chesong ponlo lapen pempor alo sitame pilo. Jongsi free admission pipedet pulo tangte kevangjilang nanglitum kopilo step lo kedeng ponji ke? Nelitum ke lapulo, nelitum sitame alo pi pen pajir pen lasi, nelitum government atum sitame bujipo pusi matha pulote, aphi sitame alanglitum non nelitum pini dharna do pen, nelitum kachesong pen jongsi alanglitum thang reply ave pusitame lasi nelitum abangke non abangke aphrang kevangjilang alamthe abangke nangthan pon thekthedetpo. Sitame jongsi nelitum a-demand ateng jongsi chokche le putang tame nelitum kevangjilang arni abangke ansose kachesong sitame pangtang ponpo pusi lamthe paklang ponlo. Media person लोग यहाँ पे आज आया है। तो मैं जो यहाँ का बोकाजान डिस्ट्रिक्ट KSA का सेक्रेटरी हूँ। तो आज हम लोग यहाँ ईस्टर्न कॉलेज में क्यों आए बोलने से, यहाँ पे जो है एजुकेशन के बारे में, जैसे कि एडमिशन जो फी है वो ज़्यादा बढ़ चुका है, जैसे कि जो साइंस स्ट्रीम और आर्ट्स स्ट्रीम का, इसमें जैसे कि एडमिशन का जो फी स्ट्रक्चर है वो साइंस स्ट्रीम का 7480 और आर्ट्स स्ट्रीम का जो है वो 7180 रुपीज़। तो इसमें जैसे कि देख पा रहा हूँ कि हर साल जो है, जैसे कि एरियर हो या बैकलॉग्स हो, सभी का एडमिशन जो है फ्री से ही होता है। लेकिन इस बार जो है, मतलब, इसमें बदल दिया गया है, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। और जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ, अगर इसमें जो है स्टूडेंट लोग, जो लोग फाइनेंशियली वीक, जैसे कि जो लोग, मतलब, गरीब होता है, वो लोग कैसे एडमिशन करेगा, और जैसे कि बिलो पॉवर्टी में। तो उसी के कारण हम लोग कार्बी स्टूडेंट्स की तरफ से भी ये आवाज़ उठाया गया है कि स्टूडेंट्स लोग को जो है न्याय मिले, ताकि जस्टिस मिले। क्योंकि ये जो फी स्ट्रक्चर जो दिया गया है, ये टोटली हम लोग की तरफ से भी, मतलब, condemn किया जाएगा, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट को। और साथ ही साथ हम लोग जो है, जैसे कि डेट 28 को हम लोग काउंसिल में गए थे, जैसे कि हम लोग ईएम से भी मिले, और ईएम जो हम लोग को बताया कि ये जो है हम लोग का हाथ में नहीं है, हम लोग को जो है मतलब स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से ये दिया गया है, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग का जो मेमोरेंडम है वो वहाँ पे सबमिट करेगा बोल के बोल रहे हैं। लेकिन अभी तक जो है ये जो नोटिस अभी तक नहीं आया, क्योंकि आज जो है कॉलेज का जैसे कि थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर का जो एडमिशन है आज ही लास्ट डेट है। अगर स्टूडेंट्स लोग को न्याय नहीं मिलेगा तो फिर जो लोग फाइनेंशियली वीक है वो लोग एडमिशन कैसे करेंगे? तो उसी के तौर पे आज हम लोग जो है यहाँ पे धरना रखा गया है और हम लोग इसलिए धरना पे हैं। और हम लोग जो है आवाज़ उठाता रहेगा। अगर स्टूडेंट्स लोग को जो है अगर न्याय नहीं मिलेगा तो फिर हम लोग जो है आवाज़ उठाता रहेगा। और जैसे कि इन केस, जैसे कि हम लोग प्रिंसिपल से भी बात किए हैं आज जो है मॉर्निंग, जैसे कि 10 बजे के करीब हम लोग बात किए थे, जैसे कि वो बोल रहे हैं कि ये जो है स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया है। और साथ ही साथ अगर फ्री एडमिशन चाहते हैं बोलने से वो लोग बोल रहे हैं कि निजुत मईना या बाबू आसनी वो आप लोग को नहीं मिलेगा बोल के वही बोल रहे हैं। लेकिन ये जो है एजुकेशन के तौर पे ये जो है अलग सिस्टम हो गया। और जैसे कि वो लोग बता रहे हैं कि 2 दिन या 3 दिन के बाद हम लोग को नोटिस देगा बोल के। अगर मान के चलिए, अगर 2 दिन के बाद नोटिस देने का भी सेम वही फी स्ट्रक्चर है बोलने से रुकने का ही फ़ायदा नहीं होगा। तो उसी के तौर पे ही हम लोग यहाँ पे धरना रखा गया है। तो मेरे तरफ से मतलब इतना ही। Kelongji aphansi nelitum pini lason. Nanglitum aphan admission anam ko-anlo nangkehang pon ke? Admission anam abangke science atum aphan abangke 7840, lapen arts atum aphan abangke 7180. Nanglitum chini ma, kopi apotsi pining abangke admission anam kehang ponlo? Lapu-an abangke chinidun ove he, sitame kosonlo free admission sitame first ako abangke tanglaplo sitame menmen asonsi nelitum aphan lason notice abang government nangpade ke admission free si nangsi. Kedamtang abang nanglitum admission abangke? Free admission abang tanglaplo, ako menmen si hedi, lason notice abang nangpade ke backlog kedo atum abangke la admission free si nangsi. Ton bang student di, ado. Total student 1500 around. Science and arts. Science abangke around 500 doji lapen arts abangke more than 100, 1000 plus. Abangke jongsi admission lo ke laso, iphrang ke abangke jongsi nelitum ke lason step abang ponbompo. Admission ji aphan ke apor kom-olo? Apor ke kom-olo he. Sitame principal pen sitame chingkilo, lasi la 1, 2 days aphan ke ako date abang extend lo, lasi la date ke extend alogo jongsi ako government pen ta thang notice nangpade di pute nelitum kachesong abangke sangselo.